Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, secara khusus Mamre, japa pe kam ringan, salam sehat, salam sukacita man bandu kerina. Sope ras kita ngaloken kata Dibata, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Surga, i bas paksa enda aloken kami kataNdu, i bas bahan PA Mamre. Tuhan memberkati, Tuhan si ngajari kami, ngasup kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. Bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh 18. Bagenda firman Tuhan. Yesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asup Ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan bas gelarKu, ngerana i bas cakap si mbaru e. Adi cikepna nipe ntah inemna racun labo kaden pe ia, itamakenna tanna ku babo kalak sakit malem pinakit e." Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema beritaken Berita Si Meriah. Ya, beritaken Berita Si Meriah ras tema secara umum misi GBKP. Tujunna gelah Mamre meteh sura-sura Dibata, misi si mandahinken keluarga Dibata i tengah-tengah doni enda, ras muat bagin i bas dahin beritaken Berita Si Meriah. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken tata gerejanta GBKP si mbaru, salah sada misi GBKP e me meningkatkan semangat persaudaraan, kekerabatan, dan gotong royong dalam keluarga yang saling mengasihi untuk menyatakan kasih Allah kepada seluruh ciptaan. Visi yang mendasari misi ini adalah GBKP menjadi keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi seluruh ciptaan. Ertina, rikutken visi ras misi GBKP enggo jelas, maka salah sada tugas tanggung jawab warga GBKP e memberitaken Berita Si Meriah. Si jadi penungkunen enggo seh i ja dukungenta kerna si e. Amanat Agung Great Commission, e me perentah terakhir Tuhan Yesus sope nangkih ku surga. Inti i bas perentahNa gelah ajar-ajarNa pembarken Berita Si Meriah ku kerina bangsa. Amanat Agung biasana hanya ikaitken ras Injil Matius 28 ayat 19 seh 20, sedangken i bas kitab Injil si debanna rikutken kitab Perbahanen Rasul lit perentah terakhir Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, madi ras-ras si orati. I bas Injil Matius, perentah Yesus lit bas bindu 28 ayat 19 seh 20, e me, "Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Selain mereken perentah, i jenda Yesus erjanji tetap ras ajar-ajarNa seh ku kedungen jaman. I bas Injil Markus, si jadi ogenta sendah, perentah Yesus lit i bas bindu 16 ayat 15 seh 16. Nina, "Laweslah siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia. Ise si tek dingen peridiken terkelin kap pagi, tapi si la tek, ia pagi iukum." I bas Alkitab TB lain nina, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk." Si menarik i jenda kap kami, Berita Si Meriah labo terjeng man manusia, tapi man kerina tinepa Dibata. I bas Injil Lukas perentah Yesus lit i bas bindu 24 ayat 44 seh 49, khususna ayat 47 seh 48. Nina, "Berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken bas Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina." I bas Injil Johanes perentah Yesus lit i bas bindu 20 ayat 19 seh 23, khususna i bas ayat 21 seh 22. Nina bagenda, "Tetapkenlah ukurndu, bagi Aku isuruh Bapa, bage me kam Kusuruh." Kenca bage, sempulken Yesus kesahNa man ajar-ajar e. Jenari nina, "Alokenlah Kesah Si Badia." I bas ayat bindu 21 ayat 15 seh 19, Lit perentah Yesus khusus man Petrus nina, "Permakanilah biri-biringku ras ikutkenlah aku." I bas kitab Perbahanen Rasul si jadi umputen Injil Lukas, perentah Yesus lit i bas bindu 1 ayat 4 seh 8, khususna ayat 8 nina, "Janah kam me pagi naksiken kerna aku man kalak si deban, Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria seh ku belang-belang doni enda." I bas kitab Lukas ras Perbahanen Rasul, Yesus mereken gegeh man ajar-ajarNa gelah Kesah Si Badia i bas erberita si meriah. Yesus mereken gegeh man ajar-ajarNa arah Kesah Si Badia i bas erberita si meriah. Kesimpulenna, i bas kerina versi Amanat Agung enda, lit dua hal si seri. Sada lebe, lit perentah guna meritaken Berita Si Meriah. Si peduaken, labo pediat Dibata ajar-ajarNa i bas erberita si meriah, lit kuasa Dibata si nemani ajar-ajar i bas nehken Berita Si Meriah. Perentah Yesus man ajar-ajar e enggo tangkas. Penungkunenna, kai respon ajar-ajar? Adi siterusken si ogenta sendah, lit tindak lanjut si konkret si lakoken ajar-ajar Yesus. Ituriken i bas ayat 20, "Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras ras kalak enda. Iban Tuhan maka japa pe kalak enda meritaken Berita Si Meriah, i bas Dibata nari i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget." I bas si e lit dua hal si akap kami seh kal pentingna. Si pertama lebe, lit ketaaten i bas ajar-ajar guna ngelakoken perentah Tuhan Yesus, e me erberita si meriah. Si peduaken, Tuhan pe ikut erdahin nemani ras nampati ajar-ajar i bas Berita Si Meriah alu kuasa ras tanda sengget. Kekelengen ni Tuhan, selaku kalak si enggo ngaloken anugerah keselamaten i bas Jesus, tek kita maka perentah guna erberita si meriah labo terjeng itujuken man ajar-ajar saja, tapi pe man banta kalak si tek. I bas konfesi GBKP, memang la lit tersurat secara khusus kerna erberita si meriah, tapi i bas piga-piga bab si ngerana kerna masyarakat, politik, ras gereja, iajuk kita kerina, khususna kam kekelengen kami Mamre, gelah menjadi terang ras garam, bersaksi tentang keselamatan di dalam Yesus Kristus. Janah rikutken pokok-pokok peraturan P2P Mamre GBKP, iajuk kerina Mamre guna mewujudken tritugas gereja, bage pe menjadi garam dan terang i tengah-tengah keluarga, gereja ras masyarakat, bangsa ras negara. Arah ogenta, tema ras tujun pe anta sendah mulihi kita isingetken kerna perentah Tuhan Yesus guna erberita si meriah, bage pe tugas tanggung jawabta guna melaksanaken perentah erberita si meriah. Erlajar kita arah ajar-ajar Yesus, mis ilakokenna kai si jadi perentah Yesus alu tutus. Alu bage kita pe iajuk guna ngelakoken tugas tanggung jawabta guna erberita si meriah arah pengkebet geluhta. Tek kita maka Kesah Si Badia nemani ras nampati kita i bas erberita si meriah. Maka, mari radu ras kita erberita si meriah arah kai pe si banci lakoken kita. Tek kita maka Dibata si mperlengkapi kita i bas kita erberita si meriah. Hal konkret kai saja si banci lakoken bas kita ikut muat bagin erberita si meriah arah unit-unit bas GBKP secara umum, bage pe i bas kategorial Mamre secara khusus. Si pemena lebe, mari radu ras kita megeger toto guna dahin-dahin erberita si meriah si enggo ilakoken GBKP, bage pe Mamre secara kelembagaan. Si peduaken, mari radu ras sidukung dahin-dahin erberita si meriah arah dukungan dana. Banci jadi lenga bo lit waktuta guna kita erberita si meriah ku kuta-kuta, i ja lit ingan kerjasamanta, ya. Tapi lit dukungen dananta, ya. Lit pikirenta, lit kai si banci sidalanken, silakoken dalam rangka mendukung dahin ber-PI enda. Si peteluken, mari sipebue aksi-aksi sosial man senina turangta si kena dampak bencana. Bage pe program-program si deban si berkaitan ras bidang marturia. Lalu bage reh buena media si banci manfaatken guna erberita si meriah. Dibata si pengasup kita kerina, khususna Mamre GBKP, japa pe kam ringan. Terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Tuhan si pegegehi, si pengasup kami, guna tetap erberita si meriah. Beritaken kabar baik, kabar keselamaten i bas Tuhan. Bujur Bapa, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.